maintenant je suis ombre. Non pas l'ombre de moi-même, simplement une ombre toute simple, une ombre, s'il vous plaît, tout simplement. Elle m'appartient comme ma peau. Agamemnon a toujours voulu que je sois à lui. Sans moi, il ne pouvait plus apprécier comme il se doit l'ambiance du matin et du soir. Sans moi, il ne pouvait plus s'apprécier à sa juste valeur. Il exigeait tout. Il se serait bien débarrassé de moi un jour, comme il l'a fait avec ma fille. Et maintenant, que lui arrivera-t-il? Il sera réduit à son ombre comme moi. Je suis conduite à remplir mon destin. Je sens bien qu'on se réjouit de mon malheur à cause de cet acte qui m'a délivré pour toujours de sa présence. Je ne veux pas de votre pitié, de votre compassion. Je ne veux gagner ni votre amour, ni votre considération. Vous me voulez quoi, au juste? Que voulez-vous? Moi? Vous ne pouvez pas me vouloir, moi, mais alors quoi? De toute façon, je suis morte. Je suis une image. Je suis insaisissable. On ne me fait pas de cadeau à moi, une ombre. Non, je suis seule. Personne d'ailleurs ne se mettrait à crier à ma place. Et on ne peut pas accuser un serpent d'homicide. Je veux qu'on me laisse tranquille dans ce théâtre d'ombre. Regardez, pour un moment, nous sommes tous, toutes des ombres. Une pour toutes, toutes pour une. Silence, je vous prie, et toi, juge ta gueule. Tu n'as rien à faire ici. Sur cette scène, tu es de trop. C'est pourtant que désormais plus rien ne devrait me faire peur. Pas même la peur elle-même. Bon, alors qu'on en finisse. De toute façon, tout est déjà fini. Come to me, hey, hey, come to me, hey, Harry. What do I see, hey, Harry? Da, di da, di da, da, di da, da. Come to me, hey, Harry. Come to me, da, di da, di da, da, di da. The return of the mother, the return of the goddess of love. Je viens d'accoucher d'un meurtre. Mon chéri, des années que je suis grosse de ta mort, je n'arrivais plus à me mouvoir. J'ai finalement accouché de ton cadavre si beau. Sache que j'ai versé plus de sang en accouchant de tes fils. Je suis si contente de te voir enfin mort, mon bel Agamemnon, mon petit mari. Je vais enfin chérir ta présence de Maccabée. Oh, mais tu m'as l'air surpris. Tu ne t'y attendais pas, mon petit mari, que ta femme te fasse un sale coup, qu'elle te fasse passer l'arme à gauche, qu'elle te donne un valet, ton acte de naissance, qu'elle puisse t'expédier. Acte patresse ne t'a jamais traversé l'esprit, vraiment? Après ce que tu as fait, il faut dire que tu avais peu d'imagination, tu n'inventais rien pour ta petite femme, rien du tout.
Tu croyais que j'avais l'air con et la vue basse. Tu me voyais docile. Mais dans ta famille, oui, dans ta famille, les Atrides, cela jouait plutôt dur. Tu ne trouves pas, mon bel époux? Les Atrides, quelle bande de caïds, une mafia maudite. Ton père ne faisait pas dans la dentelle. Il a tué les fils de son frère jumeau et a donné la chair de ses pauvres enfants à bouffer à leur papa éploré. Bark! Mais lui ne valait pas mieux. Il a violé sa propre fille, un des enfants qu'il n'a pas bouffé, et l'a mis grosse d'un fils. Et toi, mon doux mari, tu as juste participé au massacre de ta fille. Alors ne prends pas cet air étonné, je t'en prie. Oui, tu sais bien qu'en chacun réside de nombreux meurtres, mais bien sûr, sur vous pèse la malédiction, la terrible malédiction, celle qu'on lit dans les livres, la malédiction mythique. Toute ta famille est maudite. Écoutez-moi. Au centre de la mémoire, le crime. Au centre d'un univers masculin, elle, Clytemnestre, la sœur jumelle de la passion, la meurtrière aux manières obligeantes. Elle est celle qui a souhaité la bienvenue au tueur de son enfant, à l'égorgeur du corps d'Iphigénie, mais aussi à la voix insaisissable de Cassandre, la Ménade troyenne. Elle est celle que les siècles ont montrée du doigt pour l'appeler l'athée, l'infidèle, la tueuse, la traîtresse, la chienne. Tant d'accusations que même le temps n'a pu délaver. Oui, je sais. Devant moi d'innombrables orbites, des yeux, des pupilles fixes d'où coule le regard, des bouches closes, où dans le silence mûrissent des jugements. Vos pensées criminelles, vos envies inavouées roulent le long des degrés et se déversent en moi, de sorte qu'une espèce de va-et-vient fait d'elle votre cri et de vous sa conscience. Cherchez dans la nuit des temps. Vous ne trouverez pas de personnage si haïssable. Et pourtant, est-elle vraiment méchante? Pendant 10 années, ses sujets ont cru, son amant a cru qu'elle luttait le jour contre l'angoisse, la nuit contre le désir, sans cesse contre le vide, cette forme lâche du malheur. Mais non. Oui, elle le haïssait. Oui. Vous pensez, une femme appartient à tout le monde, mais non. Voulez-vous enfin savoir ce qu'il était, ce père admirable? Le roi des rois, le père des pères, Agamemnon, le roi des rois? Quelle dérision! Il était pompeux, indécis, niais, c'était le fat des fats, le crédule des crédules. Elle le savait vaniteux, vide, aussi banal. Roi des rois. La seule excuse à ce surnom est qu'il justifie la haine de la haine. Oh, mon doux chéri, mon chéri, Agamemnon, mon doux chéri, les Atrides. Meurtre, parricide, infanticide, inceste. On dit ce nom et l'on frémit d'horreur. Les Atrides. Mais moi aussi j'ai le droit à ma part d'horreur, mon amour. J'ai le droit de vouloir le pire, le sang et la vengeance, et ta tête au bout d'une pique que je promènerai à travers la vie. Comme tu es beau. Même mort, tu me séduis encore. Figure-toi, mon prince, mon roi. Et
trop bien heureux pour celui que tu as été. Oui, je te vois paisible dans la mort. Je m'attendais à te trouver fort tourmenté. J'espérais, mais tu es seulement tourmenté, étonné. Ah. Tu croyais que j'avais l'air con et la vie basse. Tu me voyais docile. Tu croyais que je ne broncherais pas, que je resterais une ravissante idiote. Il est vrai que j'ai été belle, un peu bête cependant, un tantinet cruche, ne trouves-tu pas? Figure-toi que je pensais que tes aïeux viendraient te chercher rapidement pour t'emporter avec eux dans les enfers. Toute la famille réunie, ah, cela ferait un sacré monde. On afficherait complet une magnifique congrégation de notables et de héros. Je les imagine rappliqués d'art. Agamemnon est mort! Vite! Vite! Il faut l'extirper des griffes de la tigresse, sa terrible bonne femme, la méchante Clytemnestre! Ah! Mais quelle assemblée vous faites parmi les morts! Continuerez-vous à vous entregorger, à vous ouvrir les entrailles, à vous lacérer de concert, à vous étrangler, à vous trahir, à vous maudire, à vous dépecer, à vous violer, à produire les fruits monstrueux de vos incestes? Continuerez-vous le carnage? Ne tends pas l'autre le sang de mon crime, s'écoule noir, vitrellement silencieux. Les images de son visage traversent jour et nuit mon cerveau, arrachant les racines du nerf optique, acoustique, tactile, et répandent à travers tout le crâne une odeur de putréfaction, de sang coagulé et de chaos. C'est avec élégance que je porte sur mes épaules cette tête coupée qui promène d'un endroit à l'autre, son sourire infâme, empoisonnant dans un rayon de plusieurs kilomètres la respiration des êtres et des choses. La démarche incertaine rappelle celle de l'oiseau blessé, et comme le funambule suspendu à son ombrelle, je m'accroche. Mais tu es là, mon bienheureux mari, mon époux tant admiré, tu es là, mort splendide, et personne ne vient te réclamer, à moi pas encore. Peut-être que même ces monstres assoiffés de gloire et de chair vivante ou morte ne veulent pas de toi pour le moment. Mais je te garde un peu à mes côtés. Mon trésor adoré, ma moitié sans suite. Je profite encore un moment de toi, avant que tu me sois enlevé, toi que j'ai déjà tant aimé, avant de te détester. J'aimerais bien te donner aux chiens, mais de ta chair impie, ils ne voudraient même pas. Les chiens sont bien plus propres que toi. Et avec moi, mon amour, mon tendre amour, pour te supporter et te vouloir, j'ai même consenti à te donner la mort. C'est-il pas beau l'amour? Ah oui, c'est généreux de ma part. Ça oui, j'en conviens, je suis une femme avec le cœur sur la main. Tu ne mérites pas tant. Regarde comme cela m'a sali. Tout ce sang, le tien, ce sang qui se répand sur ma couche, entre mes cuisses, et qui vient à peine rassasier ma soif de vengeance. Le coup engendre le couteau. Et moi, la coupeuse de tête, suspendue entre sa tête et son corps, comme la vie dans le vide, accouplée à la peur entre la vie et le vide, le coup engendre le couteau.
souviens-tu, souverain maître, de notre première rencontre? Il y avait Hélène, il y avait moi, les deux sœurs, les princesses de Sparte, les demoiselles de Rochefort de la mythologie grecque. Clytemnestre, Hélène, doudi, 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 douda. Clytemnestre, Hélène, doudi, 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 douda. Clytemnestre, Hélène, la belle Hélène, celle dont on parlera toujours, à jamais. Elle avait tellement de prétendants, la belle Hélène. Ils tournaient tous autour d'elle. Des papillons, des sangsues, des petites guêpes tapageuses autour de ma sœur, tous ces hommes virils, des petits insectes butineurs dont elle, la plus belle rose, ne faisait qu'une bouchée. Il a fallu choisir l'un d'eux pour la belle Hélène à marier, mais ils la voulaient tous. Ils criaient, se battaient, tapaient du pied, soupiraient tendrement. Hélène par-ci, Hélène par-là, Hélène, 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 Hélène. Oh, mais comme c'est beau, Hélène. Clytemnestre, tu vois, déjà ce nom c'est beaucoup moins docile. Il y a quelque chose d'un coup de poing, d'un coup de poignard dans ce nom, Clytemnestre. You don't want to mess with me. Alors il y avait Clytemnestre et Hélène, et puis juste Hélène. C'est ton frère, le grand Ménélas, qui l'épousa. Toi, tu t'es rabattu sur moi. J'étais un beau petit prix de consolation, pas mal du tout quand même. Une jeune fille de très bonne famille qui ressemblait un peu à sa sœur et qui scellait les liens entre ton frère et toi. Les deux frères épousant les deux sœurs, tout pour refaire une famille. Oh, pouvait-on imaginer de plus belles alliances? Oh, tu commences à ne pas sentir bon. Ah. C'est pas de tout repos l'existence, mon trésor. Mon mari qui déjà se décompose, c'est moi qui te le dis. Agamemnon, tu as raison. Je devrais te lâcher, mais je ne peux pas. Néanmoins, on n'est pas dans un film hollywoodien. Agamemnon, mon chérubin, sois à la hauteur, de grâce. C'est une tragédie. Et en un sens, tu devrais paraître content d'être mort. Cela finit bien la chose. On va bientôt applaudir. Tu es à la hauteur de ta race. Oui, oui, bravo, bravo, applaudissons. Tu finis comme tu as commencé, sans grandeur. Ah, mais quelle performance! Quand je t'ai tué, mon ami, et quel grand art en toi! L'espace d'un instant, j'ai cru voir dans tes yeux ma honte et ma culpabilité. Tu m'as regardé comme si j'étais folle, délirante. Et tout de suite, tu as pris ton air de chien battu. Tu étais outré. J'ai failli. Oui, j'ai failli stopper mon geste. J'ai cru en ta dignité, ta bonté et ma petitesse de femme trompée. Mais vois-tu, cette Iphigénie à la gorge tranchée qui a décidé de ton destin. Tu n'es pas un agneau, tu es un loup. En toi se battent des monstres marins, des sangliers fantastiques et des centaines de minotaures.
sans masque. Elle est restée cette femme qui dit ce qu'elle pense, qui ne triche pas. Vous vous imaginez cette espèce d'idole? Énorme, usée par les caresses de toutes sortes de femmes, éclaboussée par la boue des tranchées, cet homme qui n'a même pas sourcillé à la mort de sa fille, vous vous imaginez? Et sa main à elle, guidant la hache qui s'abattra sur lui. Un acte de justice. Que pensez-vous? Elle vous surprend. Une meurtrière. Une criminelle, une inachevée. L'image que vous avez d'elle est peut-être celle d'une femme ballottée d'épreuve en épreuve, de crime en crime, sous l'âpre aiguillon de la fatalité. Mais non, sa vie ne se réduit pas à ça. Sa vie véritable ne marche pas d'un pas traînant et incertain. Mais tu te plains, je crois, mon lamentable époux. Il me semble que je t'entends gémir un peu. Arrête-la tout de suite, je t'en prie. Ton sort est enviable. Et puis, tu n'as plus les mêmes soucis. Et rien que pour cela, tu devrais me remercier un peu. Mais la gratitude, tu ne connais pas. Je suppose que tu devais parfois te sentir coupable. Oh, pas seulement d'avoir tué ta fille, mais de ta grande, de ta terrible lâcheté. On a beau faire le mariole à la guerre, tuer les ennemis, violer les esclaves, empiler les cadavres, ramener une fille captive, la pauvre Cassandre, la pauvre petite Cassandre. On n'en reste pas moins un pleutre, et lâche tu l'étais. La guerre de Troie n'a pas commencé par un acte de bravoure. Ah, salon, foutaise que les récits épiques de héros, plus grands que nature. Et les gars, vous êtes des minables. Les batailles de géants, les conquêtes du monde, c'est des bobards. Vous êtes de médiocres soldats. Alors, rappelle-toi, Agamemnon, le père de nos enfants. Rappelle-toi d'Oreste, d'Électre, de Chrysothémis, et puis aussi ta dame, surprise, d'Iphigénie. Oui, je reviens sur un sujet qui te déplaît. Je sors la mort de ta fille de la Boulamite. Tu avais rangé cette histoire avec tes vieux pulls, et voilà que je te rappelle Iphigénie. Un sujet sensible, comme le cœur des femmes. Ah, tu sais bien comment sont les femelles, des connes inoccupées à l'inessentiel. Ah, tu aimerais te boucher les oreilles, mais tu ne le peux plus, alors tu vas devoir m'écouter, mon amour, pour une fois. Les bonnes femmes. Quelle plaie, quel fléau quand même. Elles n'arrivent pas à oublier, n'ont rien à foutre. Elles ne vont pas à la guerre, reconquérir Hélène, jouer au petit ou au grand cheval. Elles ne se sautent pas les esclaves et les captives. Elles ne se séparent pas le butin. Les bonnes femmes, elles ruminent de vieux trucs inutiles, des trucs de bonnes femmes, justement. Ça doit être les hormones, le ventre, les règles, les humeurs, la ménopause, des trucs comme ça. Alors, Père, tu ne l'es plus. Tu n'es plus rien. Juste un cadavre qui commence à sentir le rance. Tu pues. C'est qu'au départ, tu étais complètement pourri.
de ton neveu Égiste? Mes rencontres avec le jeune Égiste n'étaient que faites d'instants instables qui se poursuivaient pour des raisons obscures. Avec lui, la hiérarchie de nos corps disparaissait. Il avait une vitalité faite de souffrance et de mort, une beauté et une élégance qui annonçaient le dépérissement, l'instabilité même de la vie. Il me tétait comme un homme, comme un enfant. Sa vitalité devait la faire sentir. Il me réclamait comme aucun homme auparavant. À tout moment, son propos. Seule notre passion l'intéressait. La vivre, la raconter, la voir se consumer. Bref, un enfant libre qui ne redoutait ni la chaleur, ni les brûlures, ni l'extase de nos corps. Et moi, je ne savais pas qui nous étions, ni ce que nous vivions, et ce pourquoi nous vivions. Alors tous les rêves, tous les cauchemars étaient les bienvenus. Je m'égare. À cause de ta gueule défaite de mort, j'oublie ta beauté de jeune homme, de guerrier qui m'avait tant séduit. Après tout, j'étais flatté, tu avais voulu de moi, même si je ne rivalisais pas Hélène, et tu avais fait contre mauvaise fortune mon cœur. Alors tu m'as aimé, mon amour. Mon doux, mon tendre, mon merveilleux amour. De l'aube claire jusqu'à la fin du jour. Mon doux, mon tendre, mon merveilleux amour. De l'aube claire jusqu'à la fin du jour, je t'aime encore. Tu sais, je t'aime. Oui, tu aimais quand je chantais autrefois. Tu aimais aussi quand je dansais. Tu m'aimais peut-être un peu, qui sait, non, qui sait, à ta façon. Mais n'en parlons plus. Ah, tu pourris! Oui! Oui! Femelle! Tueuse de mal! Dragon! Murène ou vipère! Je suis un monstre! Terrifiant et grotesque à la fois! Non, tout s'est passé dans l'éclair d'une nuit. La folie et l'urgence et la rage et la solitude de cette blessure hantée qui m'a poussé à franchir l'infranchissable. Ma vie est faite d'une enfilade de portes, de seuils s'engendrant sur une ligne de fuite sans perspective. Je suis là, dans l'attente que mon rêve se réalise, celui où j'accouche d'un serpent. Et au moment de lui donner le sein, dans un sursaut brutal, il me mord. Une grimace, un cri qui ne se répétera jamais. Mon lait et mon sang mélangés dans un même fluide. J'ai vu alors surgir de l'horreur d'une nuit d'hiver le visage de mon fils, avec des pas vindicatifs s'avancer sur moi, et j'ai compris le pacte qu'il avait scellé avec l'ombre et la mort. Tu aurais préféré qu'un homme te tue, mon ami? Un combat d'égal à égal, bien viril. Mais ce n'était que ta vieille femme souillée, épuisée par la vie, rien de très masculin dans ta mort, mon chéri. C'est même un peu dégradant, tu ne trouves pas? Se faire assassiner par sa petite épouse affolée, abandonnée. Mais quelle honte quand même! Quelle honte pour un si grand guerrier! Trop aimé pour ne point le haïr. Je l'ai trop haï pour ne
point l'aimer. Je suis finalement incorrigible. Oui, je suis lamentable. Je croyais en l'amour, même encore parfois aujourd'hui. Je suis une sentimentale. C'est pour cela que je l'ai tué. On n'apprécie pas de savoir son chéri partir à la guerre, même si c'est pour délivrer sa petite sœur jolie des griffes des vilains ennemis. Hélène a envie d'aller se faire voir ailleurs avec son amant. Cependant, il faut que Ménélas ne soit pas un simple cocu. Alors, dans l'échauffement des esprits et des corps, on part en guerre comme Malboug. Malboug s'en va en guerre. Mironton, Mirontaine, Malboug s'en va en guerre, ne sait quand reviendra. Il est mort, mon mari. Et je ne regrette qu'une chose, c'est de ne pas l'avoir fait souffrir plus longtemps, de ne pas avoir supprimé toute sa descendance comme une Médée assoiffée de vengeance. Mais je suis mère et je ne me refais pas. Mes enfants, je les aime. Leur mort détruit tout en moi. Me voici asséchée. Je suis une vieille femme tarie. Et je continue à le pleurer, à le chérir. Tu me manques. Oui, c'est ça, tu me manques atrocement. Mais tu es mort, mon chéri. Mort, bien mort. Chien! Chien! Chien, maudit chien! Toi et ton plan de filou, toi et ton plan de crapule odieuse, ton plan de fumier putride, vous vous étiez bien préparés. Tu as sacrifié ma fille, mon enfant, mon Iphigénie. Toi, le cadavre puant, le mort impuissant à jamais, vieux cloporte sale, que le diable t'emporte, Agamemnon. Il t'a emporté le jour où la chair de ma fille a été transpercée, où l'épée a produit un des entrous dans ses entrailles, le jour où j'ai hurlé de douleur. Je me suis juré qu'un jour, moi aussi, je te trancherai la tête, ou que je te noierai dans ton bain d'eau sale, celle qui ne peut te laver de tes immondices. Oui, je me suis promis de faire rôtir ton cœur et de le manger avec des figues fraîches, un vrai régal. Je me suis promis aussi de t'empaler au bout d'une pique ou de te piétiner avec les sabots d'un cheval. Oui, oui, tous tes morts, je les ai imaginés. Sache que les femmes de ce monde m'ont pris en pitié. Comme moi. Elles ont rêvé de te frapper, de te décapiter, de te transpercer, d'assister au dernier souffle de ce père indigne de sa progéniture. Oui, toutes les femelles des cieux, des océans et de la terre ont maudit l'heure de ta naissance. Sens-tu ma haine, mon mari? Arrives-tu à te faire l'écho de ma douleur dans ta mort? Sais-tu au moins ce qu'est le deuil d'un enfant? Oui. Oui, j'ai mal. Mais de la douleur d'une mère, tu ne sauras jamais rien. Je voulais tellement t'obliger au mourant à me regarder en face. Je ne t'ai tué que pour cela, pour te forcer à te rendre compte que je n'étais pas une chose sans importance que l'on peut laisser tomber ou céder au premier venu. Alors, dans l'assemblage de nos deux corps, personne ne saura jamais si je meurs ou si je mords, ni si ce que j'embrasse est mon gibier ou mon chasseur.
Tu entends, mon chéri? Tu as vu de quoi je suis capable? Je ne suis pas né de toi, Agamemnon. Si ta fille a su te pardonner avant sa mort, si tes autres enfants bientôt se vengeront et préparent déjà la mienne, moi je ne t'absoudrai jamais. Et dans les enfers, je continuerai à te tourmenter en compagnie de toutes les femmes et de toutes les déesses bafouées de la Grèce. Je n'ai pas de pardon à t'offrir. Ta mort ne me délivre de rien, si ce n'est qu'elle me laisse sans le projet. Je n'aurai désormais que ma haine. Et elle sera son véritable objet, car ton corps abject aura lui aussi bientôt disparu. Ta mort ne me délivre de rien, et surtout pas de toi. Je suis Clytemnestre, celle qui n'a pas existé. Je suis Clytemnestre, l'avenir. Jugez-vous encore? Moi, je sais que les mots ne restent pas en repos. Les mots, les siens. Elle se relèvera, traînant sur ses talons son amant comme un levrier triste. Ira-t-elle le long des routes à la recherche de la justice des dieux? Retrouvera-t-elle cet homme dans un coin de son enfer? Criera-t-elle de joie sous ses premiers baisers d'année? Mais sûrement, elle se sentira à nouveau abandonnée. Si le temps est le sang des vivants, l'éternité doit être le sang de l'ombre. Alors son éternité à elle se perdra à attendre un retour. Et elle sera pour un temps le plus blême des fantômes. Puis tout recommencera, et la narguera à nouveau, caressera devant elle sa jeune maîtresse Cassandre, habituée à jouer avec les eaux des tombes. Que faire? Les morts ne peuvent pas s'entretuer.